OK. O'n i byth yn credu byddwn ni'n gorfod wneud y dewis rhwng heating a bwyd. It's OK. Dwi yn becso am y cost of living crisis. Ni jyst yn survivor. Mae'r bastards yn San Steffan yn dweud pethau fel, o ie, prynnwch tegall newydd a bych chi'n safio 10 punt am y blwyddyn. Fi ddim eisiau 10 punt am y blwyddyn. Mae angen 10 punt yr wythnos yna fi, nid y blwyddyn. Fi'n gweithio mewn swyddfa, fi'n ymchwilwyr. Fi'n gweithio 40 awr yr wythnos ar top bod yn mam gyda anabledd, fel I fi'n gallu gweithio'n galetach. A wedyn maen nhw'n rhoi tax cuts i'r billionaires a dweud pethau fel, o ie, trickle-down economy. Pan ti'n gweld plentyn yn dweud pethau fel, o ie, wel fi heb bita heddiw, oherwydd mae mam fethu ffordd o fe. Mae fe ddim yn neud unrhyw synnwyr. Mae stigma enfawr o ran benefit. Mae problem poen chronic 'da fi. So weithiau fi methu cerdded. Mae dwylo fi ddim yn gweithio'n iawn. So fi yn cael pip am y pobl fel, o ie, na ti jyst yn dweud bod yn abledd 'da ti, fel bod ti ddim yn gallu gweithio. Na, oedd Universal Credit yn dweud, sdim angen I ti mynd nôl I gwaith nes bod y babi'n 3. Fi eisiau gweithio. I fi, oni bai bod y babi ddim yn mynd heb bwyd a heb llaeth, fi'n hapus. Fi'n gallu byw off tost. Dyma banc bwyd Tŷ Croeso yn Clydach. Da ni'n agor bob bore Mawrth am cwpl o oriau. So, da ni'n gwasanaethu pobl lleol a pobl trwy Abertawe I gyd. Mae mwy a mwy o bobl yn dod I mewn. Dros y 2 flwyddyn diwetha, tua 50%. And pobl weithiau, pobl sydd yn gweithio. So, nid jyst pobl di-waith, ond pobl sydd yn gweithio hefyd, and just stryglo gyda biliau a stryglo I bwydo eu teuluoedd. It's very difficult for people to admit that they need the help. Yeah. I remember one poor lady, she was crying with gratitude that she could take a big bottle of shampoo. She said, I've been washing my hair in the cheap washing up liquid. And another thing that's distressing for us is when they tell you, sorry, I can't take rice or pasta. I've got no means of cooking it. We have clients who come and there's a set time they're going through hardship and they get through it. And then we see them coming back with bags of food. Yeah, that's wonderful, isn't it? Yes, yeah. No, and not just once. You'll see them year on year. Yeah, I know what it's like. It happened to me. I can break it. Give something back. Yeah. Mm. Fi wedi sylweddoli newidiad masif yn y costau bwyd. Y beth dy fi gyda food banks, fi'n teimlo fel fi'n tynnu ffyrdd o pobl eraill. Ar y foment, mae yna pobl sy'n methu bwyd eu plant. Fi ddim eisiau tynnu ffyrdd o nhw.
15. Pan ti'n stryglan siw gymaint, ti'n mynd i'r coping mechanisms ti? A coping mechanism fi yw ysmygu 50 gram of sterling, please. I want to cash a scratch card as well, but can I do a separate? Thank you, Bibs. Os oedd llai o pressure arno fi, byddwn ni'n gallu rhoi lan smygu a byddwn ni yn safio arian, ond na fel i fi'n delio gyda stress. O'n i byth yn credu byddwn ni'n gorfod wneud y dewis rhwng heating a bwyd. Oedd bil gas a electric fi pob mis yn 56 pint am y ddau. Yn ar fi'n gwario 60 pint mewn just dros 2 wythnos. Mae hwnna ddim yn iawn. Mae hwnna ddim yn eistedd yn iawn dy fi. Mae angen i naill llywodraeth neu pwy bynnag sy'n gadael i'r cwmnioedd hon creu sio gymaint o profit. Mae angen nhw rhoi stop i fe. Right, straeon 5 munud. Mae yna sawl ffordd o edrych ar y byd, dywedodd Dad. Weithiau, dyn ni'n gallu gweld rai pethau sy'n bell i ffwrdd. Ie. A thro arall, edrych ar bethau sy'n agos. Fi ddim eisiau meddwl amdano dyfodol y babi. Mae fe'n rhoi gormod o anxiety i fi. Llawer gormod. Ti yn meddwl, bydd e'n hawsach i fi heb y babi? Ie, 100%, 100%. Ond, obviously fi'n caru hi sio gyment. Mae fe'n werth e. Mae angen i fi just get on with it, ymdopi fel ydw i'n gallu, a just wneud beth bynnag fi'n gallu. Mae fe'n werth e. Right, nos da, cariad.